Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zir yawshaef khanqsaer heulof-ur. Iqnan khawf Jarlif tiqdeuv lafkhoer anr-eu dawq yaef dawq aqyuif nyir deuq naeq-aer ja sawr mawf mir-a arlawr. Aqyuif nyir deuq jir yawmuiq paq-aer narhaq taq-awr nae-aer, nuima juir taq-eu uqtaf, aqcawq-anr jir tiqtiv birnaeq nar yawmuiq mae laer hawlo bisiq mawf mir-a arlawr. Dawq yaef dawq maqngeur nar darjm yaef taef arlawr. Darjm-aq ardanqbae taef-aer nae tiqtiv sar tiqtiv yadav ler-eu mae arlawr. Heu taef-anr nawq-awr nae heu taef-aer maqnawq ni khoer taef laer maqnawq ler nya arlawr. Miqyaer-euq dawqkawq jir heulof-aer dur mae arlawr. Iqnan Jarlif lafkhoer aqjox panmaeq taq-eu ngeur nar, naqba tiq yawbae dawq-aq jan-eu jeq nga arlawr. Jan-eu jeq aryaer huiqdui dui mae arlawr. Aqdui Kalizaq daefzir lafkhoer-aq, aqdui tsawrhaq-euq lafkhoer-aq, tsawrhaq ya-ir tiq ghaq tirghaq maqjan coer nar gar maqmr daf nya arlawr. Tiq ghaq tirghaq maqjan coer nar tiqkawv lof-aer garma maqdov nya arlawr. Khoerlof durni saflar paw pyawq-anr aqjox nga laer ngeur nar, jan-eu garkawv heugar Jarlif heudeuq-anr panmaeq taq gar yamawr nga. Naqba tiq-aq jan-eu jeq, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu tsawrhaq deuq-aq Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae arlawr. Aqmeq. Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu deuq-aq kakhof-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq pyeuf mae arlawr. Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu tsawrhaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq tsawrhaq pyeuf mae. Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu tsawrhaq Miqyaer-euq nymrkhanq yaq pyeuflar-eu mae arlawr. Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu tsawrhaq Miqyaer-euq maeqshi jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae arlawr. Teumirnae naqba tiq dawq-aq jan-eu mae arlawr. Aryaer huiqdui dui mae arlawr. Nyiq dawq tiq dawq baqjeq nga ngeur nar yawmuiq jeq mr-eu, maqngeur nar yawshuif yawdawr arlawr. Aqdui Jarlif lafkhoer-aq yawshuif yawdawr laer aertaq nga. Aerkhawf aqcawq Jarlif-anr gui ngaejawr-aq yawmuiq jeq mr-eu laer aertaq nga. Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu baqdanae kakhof-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq, maqngeur nar maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq, maqngeur nar-aq Miqyaer-euq zaq, maqngeur nar Miqyaer-euq nymrkhanq yaq, maqngeur nar Miqyaer-euq maeqshi jeqbir of-eu tsawrhaq deuq-aq yawmuiq jeq mrnya lar-eu mae arlawr. Aqmeq. Yawmuiq jeq mrnya lar-eu mae arlawr. Smrdawq tiqdawq aqjeq nga laer ngeur nar, zaqsiq tsawrganr. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr kakhof-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq yawmuiq jeq mrnya lar-eu mirnae, yawmuiq jeq mrnya lar-euq tsawrhaq deuq-aq zaqsiq tsawrganr anrlar-eu mae arlawr. Aqmeq. Yawmuiq jeq mrnya lar-euq tsawrhaq deuq-aq, saflar paw tafler-eu zaqsiq tsawrganr anrlar-eu mae arlawr. Oeqdawq tiqdawq aqjeq nga, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, yawmuiq jeq mrnya lar-euq tsawrhaq deuq-aq, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu mae arlawr. Maqmaq kaqmaqgoq co tiv cin laer aer mae arlawr. Khoerjeq pyeuf mawf nya, heulof-aer pyeuf mawf nya, khoerjeq jaq mawf nya, heulof-aer dawr mawf nya laer yawqha-euq nuinoeq nuikhanr byaerdzae nya lar-eu mae arlawr. Tiq jan lafkhoer Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq, kakhof jeq za-euq deuq, maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za-euq deuq-aq, yawmuiq jeq mrnya lar-eu lof-aer, yawmuiq jeq mrnya lar-euq deuq-aq, zaqsiq tsawrganr khoer siqnya lar-eu mae arlawr. Zaqsiq tsawrganr laer aermawf-aq jeq-aq, Miqyaer-anr guv yar-eu yawbaw-eu jeq siqnya lar-eu mae arlawr. Zaqsiq tsawrganr-anr nae Miqyaer-anr guv yar-eu yawbaw-eu jeq siqnya lar-euq tsawrhaq deuq-aq, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, yawqha nuinoeq nuilov byaerdzae nya-eu heu siqnya lar-eu mae arlawr. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler nya lar-euq tsawrhaq deuq-aq, baqjeq nga, naqbar nga, or coer lar-eu mae arlawr. Shaq-eu zanq jeq yadaq ngae, maeq-eu shuf-eu jeq yadaq ngae, nar-eu gawr-eu jeq yadaq ngae, aqcawq ja bu ja doer lar ngae, aqcawq naq gha lar ngae, aqcawq byaerdzae lar ngae, or coer lar-eu mae arlawr. Aqmeq. Heu-aq Miqyaer nae aqdui-euq gharduq darjm tiqtaev tiqtaev tiqtaev-aer janr taq-euq darjm pyeuf mae arlawr. Dawq yaef dawq pyeuf mae arlawr. Naqbar kof tiqdawq-aq baqjeq nga laer ngeur nar, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq, maqngeur nar aqcawq Jarlif lafkhoer aqjox boftaq nga, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu laer aer mae arlawr. Or nya lar-euq tsawrhaq, or coer lar-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq anrlar-eu mae laer Jarlif lafkhoer boftaq nga arlawr. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer heulof-aer dzawgeuf kar-eu arlawr. Darjm heu yaef taef aqdir aqmar aqdui lafkhoer loq duidui mae arlawr. Yangaeq nar naqliq arlaf-anr nae ngaeq-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf yawnymr nymr laer noeqtaq nyani, aqyuif nyir deuq jir lavmyaq nyani, or taq-awr nae aqcawq-anr khawf maeqnaeq tsovnaeq nyani garkawv heu panmaeq-eu jeq pyeuf ma arlawr. Shiqdawq tiqdawq-aq jeq nga ngeur nar, aqyuif aqnyir-anr gaq-eu jeq, aqyuif aqnyir-anr gaq-eu jeq arlawr. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqngeur-a de. Aqyuif aqnyir-anr gaq-eu jeq, yawqha-euq nuima-anr ghaqler nya lar-euq tsawrhaq deuq-aq, yawqha-euq nuikhanr byaerdzae nya lar-euq deuq-aq, yawqha-euq mawqcawq, yawqha-euq bawgawq, yawqha-euq aqyuif aqnyir gaqnya lar-eu mae arlawr. Tiq ghaq tirghaq gaqnya lar-eu nuima heu anrlar-eu mae laer Jarlif lafkhoer byacaevni khoer pantaq nga arlawr. Yaefdawq tiqdawq-aq baqjeq nga ngeur nar, ghoer-eu gaq-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqdui tsawrhaq tiq ghaq tirghaq myawq bif dawq gar aer mq nga, hawq cu ciqnaeq nae bi dzaq gar aer mq nga, Tiq ghaq tirghaq pyur par naeq gar aer mq nga, tiq ghaq tirghaq pyur bifnaeq gar aer mq nga. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, tiq yawr-aq yawhuiq oeq-eu aqyawf-aer boftaq-euq Miqyaer mae laer aertaq-euq mae. Tiq yawr-aq yawhuiq oeq-eu aqyawf tserkhof aertaq-euq Sanqpaq Miqyaer mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqduimaf Yeqsur-anr jan baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq, kakhof-eu jeq-anr za-euq deuq-aq, arlawq, yawmuiq jeq mrnya lar-eu mae. Arlawq, yawmuiq jeq mr-aer ngaejawr-aq, uqduq tanqnymr le nae-awq Miqyaer-anr jaceuq nya lar, Miqyaer yawmuiq-eu garkawv sarkir kamq nya lar, arlawq, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq sharnoeq nya lar-eu mae. Arlawq, yawmuiq jeq mrnya lar-euq deuq-aq, yawshiq tsawrganr khoer siqnya lar-eu mae. Yawshiq tsawrganr laer aer ngaejawr-aq, mirtsaq khoertav-euq yawshiq tsawrganr naeq-aer maqtaf, Miqyaer-anr guvyar yawzeu baw-eu yawshiq tsawrganr khoer anrlar-eu mae. Arlawq, yawshiq tsawrganr teu anrlar ghaq deuq aqpaq jeq nga ngeur nar, yawqha-euq nuima-anr ghaqler nya lar-eu mae. Arlawq, Miqyaer-anr guvyar yawzeu baw lar-euq deuq-aq, yawqha nuinoeq byaerdzae nya lar-eu mae. Arlawq, yawqha-euq nuikhanr byaerdzae nya lar-eu mae. Arlawq, yawqha-euq nuinoeq nuikhanr byaerdzae nya lar-euq, yawqha nuima-anr ghaqler nya-eu tsawrhaq deuq-aq, iqshaq-eu yanq-eu jeq, maeq-eu shuf-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, haq-eu muir-eu jeq, jabu jadoer-eu jeq, arlawq, aqcawq deuq-anr byaerdzae lar-eu jeq, ghawqmyani yadaq ngae, or coer lar-eu mae. Arlawq, or coer lar-euq tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer lar-eu mae. Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu mae. Nuikhanr shirtavni Miqyaer-anr jaceuq nya lar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr hageuf nya lar-eu mae. Arlawq, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer lar-euq deuq-aq, arlawq, tiq ghaq tirghaq jir gaqnya lar-eu mae. Arlawq, tiq ghaq tirghaq jir cawba naeq nya lar-eu mae. Arlawq, tiq ghaq tirghaq gaq-awr nae tiq ghaq tirghaq cawba nya lar-euq deuq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer huiqlar-awr, ghanrlar-awr, zaelar-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae. Arlawq, teumirnae aqduimaf dawq yaef dawq heu maqngaer ni nuima-anr juir taq-euq uqtaf, yawqha-euq cawqdeuq, yawqha-euq bawgawq deuq, yawqha-euq aqyuif nyir deuq gharduq jir tiqtiv birnaeq lafkhoer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mr kar-eu laer, iqnan muiq aryamq lafkhoer gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ghaq yurgeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.